Y para empezar, hoy en Noticia en Valencia, y por supuesto si es una noticia que tiene que ver con Vicente del Bosque, repercusión en toda España, ha estado en Valencia por una causa precisamente solidaria el seleccionador español Vicente del Bosque. Imágenes grabadas en el Hospital La Fe de Valencia, y ahí lo podemos ver acompañado de, bueno, de niños. Y explícanos la razón de su visita. Como embajador de una iniciativa de los fabricantes de muñecos y de juguetes de la zona de Onil, ha estado el seleccionador Vicente del Bosque un poco amparando y dando un poco de resonancia a ese acto. Como embajador se ha hecho entrega de muchos juguetes a muchos de los niños que están. Vemos también a Pedro Cortés acompañando a Del Bosque y a la expedición de la Federación. Ha estado, diríamos, presente en ese acto de entrega, y luego en una charla coloquio que ha habido con los niños, con muchos padres de los niños enfermos, y allí posteriormente también ha hablado. Ha habido la típica comparecencia así rápida, pero donde se le ha aprovechado para preguntarle sobre el Valencia Club de Fútbol y sobre Gallá también, Paco. Bueno, eso es, claro, viene el seleccionador y claro, todo el mundo, ¿y a quién vas a llamar? ¿A quién te vas a llevar? ¿Por qué juega este y por qué juega el otro? Bueno, pues en principio celebramos la implicación personal, que además en ese sentido Vicente del Bosque es una persona que siempre que se le llama para cualquier acto solidario está dispuesto, y eso es lo que ha dicho. Está jugando muy bien, está haciendo una muy buena temporada, y las perspectivas yo creo que para el Valencia son muy buenas. El cambio que han sufrido ha sido importante y se ha notado en todo el club, desde sobre todo la figura de su presidente y la gente de las categorías inferiores, a los que conozco, encabezados por Rufete, han hecho una extraordinaria labor. Bueno, pues esa es la valoración que ha hecho sobre el Valencia, este Valencia de la temporada 2014-2015. Y luego, evidentemente, la pregunta sobre un nombre propio que está de boca en boca, que está en el candelero, José Luis Gallá. Es un jugador que está demostrando sus cualidades, es un jugador de presente y por eso está jugando en el Valencia. Nosotros, claro que le tenemos en cuenta, y estamos, de momento está con esta selección sub-21, y veremos en los próximos meses los siguientes pasos que pueda dar, ¿no? Un chaval así tan joven, ¿es bueno que tenga continuidad en un equipo? Es muy bueno, hombre, y sobre todo los grandes clubes no creas que escasean mucho los jugadores españoles, Hay veces que nos cuesta encontrar alguno en los grandes equipos, y eso no digo que sea malo, porque ahí está el nivel de los clubes españoles en la Champions, que tenemos a 3 y uno en la Europa League, pero sí para nosotros es un problemilla el que no haya muchos jugadores españoles. Bueno, pues esta es la reflexión de Vicente del Bosque. ¿Te ha llamado la atención algo, Álvaro? Sí, me llamó una cosa que ha dicho. A mí ese señor me cae especialmente bien. Pero ha dicho no hay jugadores españoles en los grandes clubes. Pues vamos a nosotros, ¿no? No puede ir a la selección uno del Rayo Vallecano o del Málaga, o solo pueden ir los de los grandes clubes. Me llama la atención. Me llama la atención porque es un debate que yo tengo con amigos. Yo digo que cualquier futbolista español tiene que tener la aspiración de llegar a la selección española. Y en España eso no es así. En España la selección española es un equipo de fútbol. Sí. Es un equipo. Se ha hecho un equipo que estés bien, mal, lesionado, siempre van los mismos. Correcto. Y esos son los que nos han llevado a ganar títulos y los que nos han hecho grandes. Pero a mí me queda el resquicio de por qué no puede ir uno del Rayo Vallecano, del Málaga, que está haciendo una buena temporada, por qué no puede ir a la selección. Y bueno, siempre me ha llamado la atención. Me gustaría que fuese de la otra manera.